Hello, how are you? Reka tubandanye uno munsi dufise icigwa gifise titre ivuga ngo expressing good wishes. Expressing good wishes. Mu kirundi ni ukwipfuriza umuntu canke abantu ivyifuzo vyiza. Kubera iki tuvuze ngo ivyifuzo vyiza hariho n'ivyifuzo bibi. Umuntu avuze ngo urakananirwa mu buzima urakagira gute, ivyifuzo bibi birabaho. Navyo nyene mu Congereza tuzora kuno bivugwa natari vyiza kuko kirazira ko twipfuriza abantu ibibi, kuko ibibi twipfuriza abandi natwe biradushikako. Nico gituma rero misi yose ari kwipfuriza abandi ivyiza. Rero expressing good wishes. Duhere ngaha ariko ntarahera no ngaha hari akajambo twita may. May turagakoresha kenshi iyo turiko twipfuriza abantu ivyiza. May God bless you. Imana iguhe umugisha. May God bless you. Isigura Imana iguhe umugisha. May you prosper in your life. Ati uragatera imbere mu buzima bwawe. May you prosper in your life. May you go ahead. May you prosper in all your plans and projects. Ati uragatera imbere mu migambi yawe yose uriko ukora. Ego ukaba rero utaragira subscribe, reka manda gusaba kugira ngo uyigire. Aho hepfo urabona ahanditse mwarimu Joseph. Ushobora kubona mwarimu Jose gusa. Ucuraba imbere yaho urabona ahanditse s'abonner cyangwa subscribe. Twafyonda. Hama ucuraba imbere kandi ahantu hari akantu k'agakengeri ugafyondeka kugira ngo ivyigwa uzohore ubu uwa mbere mu kubibona. Ego reka rero dutangure. Aha turafise ngo irya mbere ni good luck. Good luck. Good luck akana kajambo twese tumenyereye. Tugakoresha igihe turiko turipfuriza umuntu success mu buzima, for success. Success cyo kumererwa neza cyane iyo umuntu yagiye gukora ikibazo kugira ngo umwipfurize kumenya. Good luck. Umuntu agiye gukora interview y'akazi umwipfuriza kumenya uvuga uti good luck. Ariko aka kajambo niko twese tumenyereye. Rero si byiza ko misi yose twama dukoresha akajambo kamwe. Oyaye ni byiza ko umenya amajambo atandukanye ushobora gukoresha. Uburyo bwiza rero ushobora gukoresha kandi ushobora kubwira umuntu ngaha hepfo urabona handitse ngo I wish you all the best. I wish you all the best. Nico kimwe na good luck. Ati ndakwipfurije ibyiza byose. Urumva ko akantu keza cyane gukoresha. Hariho abariko baribaza ngo ngo mbega mwarimu ko tutamubona. Oya ndi ngaha nyene niho ndi. Mwebwe ntimumbona ariko jeho ndababona nta kibazo. Reka twige gusa niho ndi. Kanatsinda murumva n'ijwi ryanje. Ego I wish you all the best. Ndakwipfuriza cyane ndakwipfuriza ibyiza byose. Canke urashaka gukoresha kuko byose bisigura kimwe. I wish you nothing but the best. Mu Kirundi bisigura ngo nta kindi kintu ndakwipfuriza kiretse ibyiza gusa, ibyiza. I wish you nothing but the best. Murumva ko ngaha by'ukuri uriko uramwipfuriza ibyiza byose. Rero si byiza ko wamukoresha good luck mu gitondo, good luck ku mugoroba, good luck ejo, good luck. Oya uvuga ukoresha ama expression atandukanye. I wish you all the best. I wish you nothing but the best. Tubandanye hepfo cyangwa ushobora kuvuga ngo I wish you many more candles to blow. I wish you many more candles to blow. Candles isigura iki? Candles mu Kirundi ni ibuji. Ibuji ni Gifaransa. Basha mu Kirundi ibuji bayita gute? Muzonyandikira muri commentaire mumbwire ingene twita ibuji mu Kirundi. Kuko buji ni Gifaransa. Rero candle gisigura ibuji. Ngano kuvuga wawipfurije umuntu kuguma abona ibyiza, imigisha, ibintu vya kaka imbere yiwe. I wish you many more candles to blow. Hanyuma ushobora gusigura ngo ari nko kuri anniversaire. Ko urazi ko kuri anniversaire bacana amabuji. Ubunge toke nubundi ndakwipfurije no mu mwaka uza cyane ryari tuzogume tugira fete zo kwipfuriza ibyiza. Tuzogume tugira fete twatsa amabuji abaturyohego. Nico gishobora gusigura tubishize muri domaine ya anniversaire.
ushobora kandi gukoresha ijambo happy birthday, happy birthday canke happy anniversary, happy birthday canke happy anniversary, canke abandi bavuga anniversary, biravana. Happy birthday na happy anniversary mbega bitandukaniye hehe? Mu Kirundi, mu Gifaransa tubivuga kumwe joyeux anniversaire, ariko mu Congereza biratandukanye kubera iki? Dukoresha happy birthday igihe turiko twipfuriza umuntu ivuka ryiwe, barya abantu bacelebra anniversaire y'ivuka, ariko dukoresha ngo happy anniversary igihe nka couple, nk'akarorero abantu barongoranye, couple igihe bariko barahimbaza imyaka iheze bubatse babanye, bavuga ati happy anniversary. Ni ukuvuga muri icyo gihe ntushobora kuvuga happy birthday kuko ntibariko barahimbaza ivuka, ahubwo bariko barahimbaza imyaka iheze bubakanye. Niyo ucuvuga uti happy anniversary. Okay, tubandanye. Hepfo turafise akandi kajambo, akanako tugakoresha kenshi mu marestaurant canke mu mahoteli iyo ugomba ufungure, waiter canke waitress, amajambo narasibuye muri video zaheze. Waiter ni umuntu w'igitsina gabo akora muri restaurant canke muri hoteli, asereva ivyo kurya canke asereva ibifungurwa. Waitress aba w'igitsina gore, ushobora kubiraba aho nabisiguye neza muri video nakoze kuri ordering food in a hotel, iyo video ariko yitwa. Rero barakubwira ngo enjoy your meal nico kimwe na bon appetit, akayabagu mu Kirundi ngo mugire akayabagu, harabaca bishura akayabagu ndakamana. Rero enjoy your meal bisigura ngo bon appetit, ariko mu Congereza mu myaka iheze aka kantu ntibokabwiye umuntu mu buryo busanzwe, karaka expression gakoreshwa n'abantu bakora mu mahoteli gusa. Ubu ari hose n'umuntu asanzwe urashaka kumubwira ngo bon appetit, enjoy your meal, karavugwa nta kibazo. Reka tubandanye. Have a good day, have a nice day bisigura ngo mugire umunsi mwiza. Have a nice day, have a good day. Hanyuma hepfo handitse ngo blow them away or knock them dead. Utu tujambo blow them away or knock them dead, naho mubona twanditse ngo knock them dead, niko tukivuga knock them dead or blow them away. Bisigura tubikoresha to impress some people, to impress people. Nk'akarorero iyo abakinyi b'umupira bagiye gukina umupira, mu kubipfuriza success, si byiza ko babwira ngo good luck, bavuga ati blow them away, ati mubagurure kabisa batahe jambare. Blow them away canke knock them dead, ati mubakubite kabisa kuza bapfuye, ariko sugupfa ibisigura ku donc batsindwe, baburi ngufu kabisa batsindwe. Niho dukoresha knock them dead canke blow them away. Reka tubandanye. Best of luck nico kimwe na I wish you all the best, good luck n'ayandi. Hama naho dushobora kuvuga tuti congratulations, I am sure you deserve it. Congratulations igisigura felicitation. Rero ngaha umuntu umubwiye ati felicitation, ati ndazi ko ubikwiye, I am sure you deserve it. Nk'umuntu yamaze amashure uravuga ati by'ukuri felicitation, urabikwiye kuko kwiga nazo ntivyoroshe. Katubandanya hepfo. Allow me to congratulate you, nico kimwe n'ikico hejuru. Allow me to congratulate you, allow me to congratulate you, nyemerere ndabashimire ndababwire felicitation ko ntivyari vyoroshe. Ego. Hanyuma hepfo ni you have my best wishes, n'igihe uriko urafelicita umuntu ushobora kumubwira akanyene ati you have my best wishes, ndakwipfuriza ivyiza vy'ukuri mu buryo butangaje. You have my best wishes. Hama hepfo naho dufise have a safe or have a good trip. Aha ni igihe umuntu
abafashe urugendo. Bon voyage. Bon voyage uvuga ati have a safe trip canke have a good trip. Bisigura ngo bon voyage, urugendo rwiza mu kirundi. Urugendo rwiza umubwira ati have a safe trip, have a good trip, have a good journey, have a nice journey, have a safe journey. Ivyo byose bisigura co kimwe. Aya izi ni expression nkeyi muri nyinshi mu zihari. Rero mu Icongereza murazi ntitwokimara. Turiga bikeyi hama ibindi tukazobandanya hanyuma. Ndibaza birumvikana cyane. Uwo batatahuye ni ngaho kugira ngo ambaze ikibazo cyose yifuza. Ego murakoze cyane. Have a good day.